Cheukhat nih ngakchia hi nu le pa zumhnak an i hrawm ti si i Khrihfa cu kan fale nih kan zumhnak cu na hrawm hna sila vanram kan va kaipi ko hna hnga sinain atu Khrihfa si lomi bodah hei ti bantuk te hna an fale khi ta an nu le an pa zumhnak an i hrawm ahcun vanram cu an kai dih lai maw hell ah maw ngakchia te cu an tlak ko hnga timi kha. Ngakchia cu Buddha ba ta, Hindu ba ta, Muslim ba ta, lungwa Pathian a thei lomi lungwa vei Bawi Jesuh a zum lomi hna caah cun ngakchia te zong ah ruahchannak um hlah tiah ka ruah. Baibal ca khuazei hmanh nih ngakchia a si caah vancung an kai tinak um lo tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh sinah ngakchia an rak ken tikah Bawi Jesuh Khrih sin i a rami hna kha Bawi Jesuh Khrih biachim ngai duhmi hna an si ve. Judah mi hna an si ve. Pathian zumtu an si ve. Pathian kha Bawi Jesuh Khrih i Pa a zumtu an si ve. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih sin an rak ti tikah khan zumhnak zalak cu an nei. Bawi Jesuh Khrih sinah khan. Cucaah zumtu hna fale, Pathian zumtu hna fale Bawi Jesuh nih thluachuah a pek hna tikah an lu cungah a kut a chuan riangmang thla a cam. Bawi Jesuh Khrih nih mi lu cung i a kut a chuan hi a um set lo, ngakchia hna cungah cun thla a cam. Mah hi hna caah pei vancung pennak cu si cu a ti. Cucaah ngakchia vancung an ṭhiat lai lo tiah kan ruah. Cun zumtu nih zumtu pakhatkhat va ngei, fa ngei, an fale kha tah ti. Zumtu pakhat pa nih nupi a ngei, zum lotu a ngei, an fale kha tah ti si tikah Paul i advice kan pekmi cu pakhatkhat nupa chungah zumtu pakhatkhat an um si ahcun pakhatkhat zumtu an si caah an fa kha thiang. Le cucaah cun nupa chungah pakhatkhat tal zumtu an si si ahcun an fale kha Pathian i cotlak si awk a si. Bible cakal ning ah a umtuning cu ma cu si tiah ka ruah.